E promé ròl ku nos tin, nos ta zòrg pa e dienstennan ku ta aangewezen pa duna asistensia den krísis wòrdu sertifiká ku basiscursus, advanced òf master. Despues nos ta sertifiká e instellingnan ku hopi hende, manera skolnan ku ta wòrdu sertifiká, hotelnan ku ta wòrdu sertifiká. Nos ta verplicht pa sertifiká airport kada 2 aña i e zeehaven tambe ta wòrdu sertifiká kada 2 aña. Dependé kiko ta e tema ku nan ke test. Pero promé ku esei nos ta prepará tur hende pa nan tin nan mes un plan. Ke men normal un insidente na Aruba tin kuater plan. Plan 1 ku 2 ta públiko, bo por ir riba e website di gobièrnu. Plan 3 ta di e dienst, ke men 24 ora ta determiná ken ta manehá, ken ta bai hasi kiko. I plan 4 ta e ora nos ta traha likidenan. Ke men den término di 20 pa 40 minüt nos tin un plan pa manehá un krísis ku lo dura 24 te ku 72 ora. Durante kantooruren ta 20 minüt i durante pafó di kantooruren den 40 minüt nos ta na e sitio ku tur nos ekipo pa sostené kualke instansia pa manehá e krísis i stabilis'é. Nos tin e maneho pa instelling, ora ku nan a lanta e departamento kinan ku komunikashon di krísis ta kinan. Ke men kiko nos ta hasi? Nos ta usa, si ta un insidente na airport, nos ta usa e PR di airport huntu ku esun di ambulans, ku polis, ku tur, tur ta sinta den un di nos meeting roomnan i nan ta bin ku un palabrashon pa komuniká ku e pueblo pa no trese konfushon. Nos a kaba di eksperensiá último aki ku Google Alert, el a krea un pániko. A sosodé e mesun temblor na Colombia ku Google Alert no manda, tur hende a sigui biba normal. Ke men sierto momento e ta bai bira e reto mas grandi ku CMO ta bai tin òf kualkier departamento ku mester komuniká den krísis. E importante ta sigui e instansianan ofisial i CMO ta traha ku prensa. Ke men una bes ku nos ta haya ta importante pa informá e komunidat, nos ta usa prensa lokal i nos no ta usa, nos ta pone ariba social media, pero nos no ta usa e social media komo e fuente di informá e komunidat. CMO tin ku kumpli ku Koninkrijk su standaardnan, OCHA, ku ta di Nashonnan Uní, i Common Alert Protocol den Early Warning. Ke men tin basta instansia ku ta bini i anos tin ku kumpli ku nan standaardnan i anan nos ta wòrdu sertifiká. Nos mester tin sierto kapasidat na Aruba. Nos relashon ku Defensie tambe ku ta dependé masha hopi riba CMO pasobra nan ta un grupo limitá na Aruba. Nan tambe ta bin wak si nos tin e kapasidat ku anan mester. Ke men sierto momento pa aña nos a haya komo kuatro bishita pa audit Aruba su kapasidat i CMO su standaard si e ta riba e nivou ku nan ta aspect. E promé liña di defensa ta 42 dienst huntu ku instansianan privá ku públiko ta 42 den e di dos, pero si nos mester aktivá full e crisis team ta 721 hende i esei nos a eksperensiá den covid ku nos a aktivá 721 hende pa nos por a stabilisá Aruba i a habri nos frontera hopi mas lihé ku hopi pais na mundu. Ke men siendo chikitu nos a demostrá ku e struktura i e training ku tur hende tabata tin a habri Aruba masha lihé mes. Den ya yüli, 12 di yüni nos a habri frontera kaba, siendo nos a sera 13 di mart, e pais grandi nan mei a lucha pa habri bèk.